churbura le na hai hian sava an ve dung thina na hai chu themthiam angreng tak mai hi ania akuta muin sava apet thlatei hle a chura ve chu athemtlo in sava apet thlatei lo le thunga nilenga sava an ve tumpo in per thlak anei ngai manglova awan nei tum deuh chuan vate pakhat te hi a hon be ram thin na thung chu sava per thlak thei baka ra tlan chan tur te hi a hre tha thei hle a aruk te in achanga chura hril ve du si lova sava a hon treuh thina na hayan sava tam deuh a hon thina wangin chura chuan a ot thei hle a voi khat chu chura chuan na an sava a hon treuh dan chu a zot ta chot maya na la chuan in ti thei takin a hril thadu manglawa mi pa te chu lungpui to lot chunga jing ni chuak saran ni chuana lam hoin kan bungbuwa sava in ron tlan an tuma kan lo ip chum mak mai alom atia chura chuan ti ve nge turani chu ateril ruwa tu khat chu na hril ang chuan ti ve atum ta a lungpui to lot chunga chuangin jing ni chuak sara abung bu talwa maya chura bungbu chu na hai chuan alo muwa nimbuk phena abiru sau sava chura mong chu inthem thiam nan amang tamaya chura mong aper fu ve le ani chu alo ip le zuk thina poi ti takin a ka ip thel atile thina achang le na chuan asawa per thlak lu in chura mong chu aper sak thina chura la chuan rehek lo o ka ip na lutukani ka ip chum le thin atia savalu bung chu athlek vut futa ak thave le mai thina achang chuan o ka ip thel anat veinen anti thul na la chu nuiru kar chungin valian lu le vatelu in aper chok thina chura la chuan rehek lo vatelua aper chang chuan o achukanat veinen ate phian le ngala ati thina among ip dan tok athiam thei reng lo chu ain so thim rim ve em ringota achang le vatelu chu charpa in anim thuaka a hei chu ui man to ni hi te ati vel mai maya chura chuan na zara savalubung hlir chu a hon ve rui thina tuk tin hian na hai chuan churbura mong chu savalu in a per sak zia chura la jing ni chuak sara lungpui to lotan ni chuana lam hoin abung bulua zela na an among a per na chu a vual sen tu reng mai ani